sih ya, tadi gue datengin sama om sama tante gue. Masalahnya hari ini gue nggak cerita sama dia gue main di Surabaya, jadi dia agak sedikit kecewa. Terus yang lebih resenya lagi, tadi om gue sempet nanya, kok kamu nggak ngabarin aku kalau kamu main di Surabaya? Tiba-tiba suaminya nyelotok. Emang tuh Anton sengaja nggak mau ngabarin. Om yang sama tantenya males kali dia katanya. Udah gak telepon nih Anton ya, parah ya. Jahat. Gua hajar bisa. Kamu mungkin lah. Aduh. Tapi nggak apa-apa sih. Dia emang udah kayak orang tua buat gua gitu. Habis gua pikir, gua tadi waktunya mepet banget. Jam 2 sampai, habis selesai makan, terus jam 4 harus standby buat jalan ke venue. Gua jadi serba salah gitu, antara ngasih tahu apa enggak. Tapi ya udahlah, tadi udah senang ketemu. Dan gua tahu juga saudara gue di sini sehat-sehat aja semua, alhamdulillah. Dan next kayaknya kalau Jarox ada main di Surabaya, gue akan kabarin dia deh daripada tergampar lagi ya.